א גוט מארגן דאנערשטאג פרשת כי תשא post פורים תשפ"ו, wow ברוך השם מען האלט שוין יעצט דא און מען גרייט זיך שוין אויף די נעקסטע יום טוב וואס הייסט פסח, ס'איז דאנערשטאג במילא מיינט עס צו זאגן אז היינט איז געספאנסערט ביי משה דאנערשטאג, משה דאנערשטאג וואס פארשפרייט די שמחה פון שבת, די הייליגקייט פון שבת און ברענגט אריין אזא געשמאק אין מענטשן וואס זיי זוכן נאך און נאך געשמאקייטן אין שבת, ברענגט אריין וקראת לשבת עונג, עונק, מיט א קוף, דאנערשטאג, משה דאנערשטאג, שכוח פארן פארשפרייטן, פארשפרייט ווייטער, clip ארויס דאס און שיק פארן עולם אז איך בין אויך זייער proud פון דעם אז דו פארשפרייסט שבת שטיק, שבת און דאנערשטאג, פון דאנערשטאג ברענגט שוין אריין דעם שבת קודש. שכוח ר' משה'ן. ווי אויכעט איז היינט, וואס איז היינט? דאנערשטאג. וואס נאך? ס'איז שוין מער נישט שובבים, כאטש עס איז גארנישט. אה! די big picture איז getting real מער און מער. פאר די וואס פרעגן וואס רעדסטו big picture א גאנצן צייט? איך האב געגעבן א recap ווייל איך ווייס פאר פורים האט נישט יעדער געהאט צייט צו הערן וואס גייט פאר. basically אסאך מאל אין די לעצטע 130 שיעורים וואס האבן מיר געגעבן האב איך אנגעהויבן א מעשה און נאכדעם האב איך געזאגט ס'איז צו שפעט מ'קען נישט אלעס ענדיגן אבער למעשה האב איך געוואלט ענדיגן די מעשה. למעשה האב איך געוואלט ענדיגן די מעשה. און כ'האב נאר פארציילט א קליינע פיפיצקל, א טיצביץ, אביסל נאר א טראפקעלע פון דא און פון דארטן. כ'האב אסאך pictures און ווידיאוס פון עס וואס איך האב געוואלט share ן מיטן עולם, פארציילן שיינע זאכן. יעדע פון די מעשות קען זיין א 45 מינוט documentary פון אלע זאכן וואס איך האב, פון די פארציילן און פון די דאס, האב איך plenty און plenty. האבן באשלאסן דא, די טויגליכע האבן זיך צוזאמגעזעצט דא, און מ'האט געזאגט אז ווייסטו וואס, פארוואס זאל מען נישט דאס פארציילן פארן גאנצן עולם און מאכן עקסטערע שיעור נאר פאר דעם. בין איך געגאנגען א step ווייטער, ס'דא א פלאץ ווי מ'ארבעט יעצט מיט די venue טאקע, מ'גייט מודיע זיין exactly די details בעזהשם אויפן זונטאג'דיגן שיעור, העט מען ווייזן די גאנצע poster און אלעם, וואס דארטן גייט זיין בעזהשם אן amazing event, something like never before. און עטס טראכטס ווידיאו מיינט עס צו זאגן אזא קעמרע א screen? ניין, ס'גייט זיין ממש immersive, אונז וועלן אלע זיין א חלק פון דעם, מ'וועט קענען מיטגיין מיט מיר אויף מיין journey, און איך פארציילן דארטן די rest of the story פון אסאך פון די מעשה'לעך וואס איך האב פארציילט, ובפרט פארטוגאל, יעדער האט געפרעגט וועגן פארטוגאל, דארטן גייט מען פארציילן וועגן פארטוגאל, מען גייט פארציילן וועגן מאראקא, מען גייט פארציילן וועגן plenty of stories מיט שיינע א שיינע געשמאקע event וואס וועט זיין מיט א רייכע entertaining גוטע feeling, מ'וועט ענדיגן דאס וועט מען הנאה האבן זייער שטארק, און אסאך מענטשן האבן זיך שוין אריינגעשריבן, אבער ס'איז limited, וועגן דעם זאג איך יעצט אז מ'זאל מ'זאל נישט ארומפעניענען און טראכטן צוויי מאל, מ'זאל אויספילן די form וואס מ'לייגט יעצט ארויף דא אויף די link, אין די form וועט מען קענען אריינשרייבן basically וואס מ'שרייבט דארט אריין איז די נאמען, די phone number און די אימעיל, און מען שרייבט אויך אריין אז מען pledge ט אז מען ברענגט אריין 500 דאלער, דאס איז א זאך וואס מען קען בעטן פאר צדקה, דאס גייט straight up פאר די חק לישראל חק לר' יואל, אז מען זאל קענען ווייטער פארשפרייטן די תורה, און בעזהשם ס'זאל זיין א געשמאק, ווער ס'קען אריינברענגען 500 דאלער קען אריינקומען בחינם און הנאה האבן און מיטהאלטן, אז מען ברענגט מער געלט קען מען זיין פון די VIP און מען קען האבן א front seat און מען קען באקומען נאך געוויסע מתנות וואס מען גייט אויסגעבן דארטן. יעצט דא, קודם כל נאכאמאל א שכוח, קוק ווי שיין און הערליך, כ'מיין אזוי ס'לערנט זיך אנדערש מיט דעם, ס'איז א ערנסטע beautiful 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 מתנה, קוק אויס קוקטס אן, כ'ווייס נישט אויב עטס קענט זעהן, ס'האט די logo פון חק רבי יואל אריינגע-embossed דא אין דעם beautiful לעדער, א הערליכע set. שכוח פאר די אלע וואס האבן געהאט א חלק דערין, שכוח שכוח שכוח, thank you very much, און בעזהשם ווען מען גייט קומען דארטן ביי די event וועל איך ענק ווייזן live, וועט עטס הנאה האבן צו קענען זען דאס, ווייל דאס איז א עקסטערע feeling סתם צו צו האלטן דאס, ס'האט אזויפיל detail אין דעם, ס'איז אזוי beautiful. Okay, יעצט גיימער אריינגיין, אה, ס'אנגעצינדן דאס? okay, יעצט גיימער אריינגיין אין דעם חק לישראל דאנערשטאג פרשת כי תשא, אונז גיימער continue ען דא די חומש, די נביאים כתובים, יעדער ווייסט דאך מ'האלט אינמיטן די נביא דארט אין אלישע, וואס גייט מיט אליהו הנביא וואס גייט פאר יעצט דא, מ'גייט שוין זען. okay זאגט די הייליגע פסוק, מ'זאל מאכן ווען מ'מאכט די שמן המשחה זאל זאגט ער אזוי, על בשר אדם לא יסך, don't use this, נוץ עס נישט צו שמירן אויף א מענטש, אויף די פלייש פון א מענטש. גיס עס נישט אויף א מענטש, ובמתכונתו, און מיט זיין צאל, וואס טייטש די אלע געווירצן וואס מ'האט אויסגערעכנט, די אלע געווירצן וואס מ'גייט, וויאזוי מ'מאכט עס, די ingredients, לא תעשו כמוהו, זאלסט עס נישט מאכן אזוי, קודש הוא, דאס איז דאך הייליג, קודש יהיה לכם, ס'זאל זיין פארהייליגט פאר ענק אויכעט, על בשרו דאנשי לא יתסך. איבער די מין סיי אין איר געשטאלט און איר וועג וויאזוי זי איז געמאכט געווארן לא תעבדון כו' זאלסט נישט מאכן אזוי, קודשא הוא דאס איז הייליג, קודשא יהא לכון ס'זאל אייביג זיין פאר ענק הייליג. איש אשר ירקח כמוהו, וואס איז טאמער א מענטש decide ער וויל יא מישן די צאל אזוי ווי די שמן המשחה, ואשר יתן, און ער וועט געבן ממנו, ער וועט געבן פון אים פון די oil וואס משה האט געמאכט, ממנו פון אים על זר אויף א פרעמדער, די result וועט זיין אז די consequence וועט זיין ונכרת מעמיו, ער וועט פארשניטן ווערן פון זיין פאלק, גבר דיבסם דכוותי ודיתן מיניה על חילוני, חילוני, על זר אויף א פרעמדער, ישתצא מעמיו, וועט ער פארשניטן ווערן פון זיין פאלק. זאגט דער פסוק יעצט וויאזוי מען גייט מאכן די קטורת, ויאמר און ער האט געזאגט, ווער האט געזאגט? השם, דער אייבערשטער אל משה, צו משה, קח לך סמים, נעם פאר דיך סמים וואס איז spices, געווירצן, נטף ושחלת וחלבנה, דאס זענען דריי מיני זאכן, נטף איז א מין בשמים וואס הייסט נטף, ווייל ס'טראפט אראפ פון א געוויסע בוים, ס'הייסט נטף, עצי שרף, שרף איז syrup, יא, נטף איז, איך פלעג עס מאכן א שטיק צייט צוריק, פלעג איך מאכן maple syrup, וויאזוי? מען קראצט אריין און מען לייגט אריין און ס'גיסט זיך אריין אסאך, you will never believe it, ס'גיסט זיך אריין אין א גרויסן bottle, און ווען דו טרינקסט עס raw איז עס סתם זיסע וואסער, but דו קאכסט עס אויף און דו לאזט עס slowly קאכן אויף די end ווערט עס heavier און heavier, יענץ ווערט maple syrup. so שרף איז syrup. און שחלת, שחלת איז. רש"י זאגט אז שורש בושם חלק און מצר כציפורן, אזוי ווי א נאגל, שחלת איז א, ס'ווערט אזוי גערופן, ס'איז גלאט און שיינעדיג אזוי ווי נעגל, וחלבנה איז א מין בשמים וואס איז א שלעכטע גערוך, רש"י זאגט בושם שריחו רע, וקורין לו גלבנה. סמים ולבונה זכה, און ווייס ריינע לבונה, וואס איז אזא ווייסע ריינע ווארך הייסט עס, בד בבד י, ס'זאל זיין separately געמאסטן, אלע זאלן זיין געמאלן, דער אבן עזרא זאגט מ'זאל זיי מאלן עקסטער אויכעט, זאלסט נישט מאלן אלע צוזאמען, זיי מאלן each individually, און אריינלייגן exactly די same amount פאר יעדן איינעם, און פון דעם פון דעם פסוק אליינס לערנען מיר עס ארויס זאגט רש"י אז ס'איז געווען 11 סממנים, וויאזוי? קח לך סמים, צוויי. מיר צוזאמען איז צוויי, און נאכדעם שרייבט ער נטף ושחלת וחלבנה עס איז נאך דריי, האלט מען שוין ביי פינף, און סמים, וואס זאגט ער, פארוואס זאגט ער נאכאמאל סמים? צו זאגן double, double it, so יעצט איז דא 10, און לבונה און 11, so פון דעם ווייסט מען אחד עשר עשר סממנים היו אלו הן הצרי והצפורן החלבנה והלבונה ומשקל שבעים שבעים יא, יענצע זאך. זאגט דער תרגום, ואמר ה' למשה און דער אייבערשטער פאר משה, סב לך בשמין, נעם בשמים, געווירצן, נטיפא, ותפרא, וחלבנתא בשמין, ולבונתא דכיתא, מתכל במתכל יהא, ס'זאל זיין במתכל במתכל, מיינט צו זאגן, בד בבד מיינט בסקעל, scaled אין א, אין individually. זאגט די פסוק ווייטער, ועשית אותה קטורת, און דו זאלסט מאכן קטורת, רוקח געמישט, מעשה רוקח, מיט א professional, ווי מ'זאגט א professional געמישאכטס. ממילח, ממילח איז דא מחלוקת צו ס'הייסט אריינלייגן אביסל זאלץ, ווייל מ'שטייט מ'טראנקט אביסל זאלץ, אנדערע זאגן ממילח מיינט צו זאגן אזוי ווי א רש"י זאגט אז ס'זאל זיין גוט געמאלן אזוי ווי א fisher, א fisherman האט זיין זיין ער נעמט זיין oars און ער מישט, ער גייט מיט די וואסער אזוי ממילח מיינט צו זאגן ס'זאל זיין גוט געמישט, אזוי ווי א א rowboat גייט און ער מישט אסאך די וואסער, אזוי מוז מען אויך מישן דאס, נאך א זאך זאגט רש"י א משל. ווען איינער מאכט שניי מיט די אייער, ער לייגט אריין די אייער און ער גייט פפפפפפפפ מיט א mixer און ער מישט עס אזוי גוט, ס'זאל זיין אזוי גוט געמישט די אלע זאכן, אז ס'זאל זיין געמישט ממילח, אזוי ווי מ'מישט די געמישעכטס. טהור, קודש, ס'זאל זיין ריין און הייליג. ותעבד יצר קטורת בשמין בושם עובד בשמני, מערב דכי קדשו. ושחקת ממנו דיק, זאלסט צורייבן פון איר, ס'זאל זיין דין, ונתת ממני, וואס הייסט עס רייבן פון דעם? וואס זאגט ער נאכאמאל דאס דא? זאגט מען דאס גייט ארויף אויף שוין יום כיפור, אויף די יום כיפור'דיגע. ונתת ממני זאלסט געבן פון איר לפני העדות, פאר די, נעבן די לוחות העדות, באוהל מועד אין די אוהל מועד, אשר אועד לך שמה, וואס איך וועל באשטימען דיין צו דארטן זיין, צו דיר דארטן, קודש קדשים, זאל זיין. Holy of the holiest, גאר הייליג, תהיה לכם, זאל עס זיין פאר אייך, ותשחוק מינה וסדק. ותתן מינה קדם סעדיתא ממש קיין זימנא, די אזא מיין מימרא לך תימן, אזא מימרא לך אזא מיין אלוהן, יא, גרייטן פאר דעם, קודש קדשים תהיה לכם, הייליג זאל עס זיין פאר ענק. זאגט דער הייליגער נביא ווייטער, זעהן מיר אונז דא ווייטער וויאזוי אליהו הנביא האט שוין finally אראפגעברענגט פייער, ס'איז געווען אזוי magical אז מ'איז געגאנגען די גאנצע ארום געמאכט א כאפצעם, מ'איז נאכגעלאפן די נביאי הבעל און מ'האט זיי אויסגעהארגעט דארטן, אבער נאך אלץ, עס זענען געקומען דארטן פאר צוויי reasons, איינס פאר פייער און איינס פאר רעגן, so יעצט האט מען נאך געווארט אויף רעגן, so אליהו האט נישט געוואלט מ'זאל ווארטן, אסאך מאל זאגט מען פאר איינעם קום צוריק מארגן איך וועל דיך באצאלן, ער האט נישט געוואלט מ'זאל ווארטן מארגן די באצאלן, אליהו הנביא געוואלט מ'זאל זען גלייך די magic ווייטער, מ'זאל זען דא ווי דער אייבערשטער שיקט פייער אויכעט, ויאמר אליהו לאחאב, אליהו האט געזאגט פאר אחאב, עלה, גיי ארויף, אכול, גיי עסן, ושתה, גיי טרינקן, כי קול המון הגשם, ווייל ס'קומט שוין, מ'הערט שוין די קול פון די רעגן, דאס מיינט צו זאגן, ס'איז, משיח קומט שוין, מ'איז שוין אויפן, ווען מ'זאגט משיח איז on the way, גיי גרייט דיך, גרייט דיך אן, פריי דיך שוין, איי, ס'איז נאך נישט געווען קיין שום צייכן, אבער אליהו האט געזאגט פאר אים, גיי שוין, ווייל איך זאג דיר אז אזוי אזוי ווייט גלייב איך אז משיח אז אז די רעגן גייט קומען. ואמר אליהו לאחאב, סק אכול ושתה, הרי כל עת רגישת מטרא, מיט meteorologist, ס'גייט קומען די רעגן דא. זאגט די פסוק ווייטער ויעל אחאב לאכול ולשתות, און אחאב איז ארויפגעגאנגען צו עסן און צו טרינקען, ואליהו עלה אל ראש הכרמל, און אליהו איז ארויפגעגאנגען אויפן ראש הכרמל, ויגר ארצה, און ער האט זיך איינגעבויגן צו די ערד, וישם פניו בין ברכיו, ער האט זיך ממש איינגעבויגן אזוי קאפ צווישן די קניען, צו בעטן דעם אייבערשטער זאל קומען רעגן, וסלק אחאב למיכל ולמשתה, ואליהו סליק לריש טורא לכרמלא, די כרמל איז געכין לערבה, ושוי אפו בין ברכי, זאגט די פסוק ווייטער ויאמר אל נערו, און ער זאגט צו זיין יונג, ווער איז געווען זיין יונג? זיין יונג איז געווען, קען זיין ס'איז געווען אלישע? פון זיין גבאי, זאגט ער, עלה נא גיי ארויף הבט און קוק דרך ים, דרך ים קען מען טייטשן די מערב זייט, ס'קען אויך א דרך ים ביים ים, ויעל און גיי ארויף, ויבט און קוק, ויאמר, און ער זאגט אין מי ס'איז גארנישט דא, אהין די גאנצע צייט אנגעהייסן נו גיי ארויף קוק יעצט, נאך אלץ נישט דא, יעצט, ניין טאטי יעצט, ניין טאטי יעצט, וואס גייט פאר, ויאמר האט ער געזאגט, שוב, גיי צוריק נאכאמאל, שבע פעמים, אזוי האט ער געטון זיבן מאל, איז געגאנגען ארויף און אראפ, ואמר לאלימאי, סק כען סכי לאורך מערבו, וסליק אסכו, ואמר, לית מי דעם, ס'נישט דא גארנישט, ואמר תוב, גיי נאכאמאל צוריק, שבע זיבן און זיבן מאל, ויהי בשביעית און ס'איז געווען די זיבעטע מאל ויאמר און ער זאגט הנה עב קטנה ככף איש, ס'איז דא א קליינטשיגע וואלקן אזוי גרויס ווי א פלאך פון א האנט, עולה מים גייט ארויף דארטן פון ים, ויאמר און ער האט געזאגט עלה גיי ארויף אמור אל אחאב זאג פאר אחאב אסור גרייט דיך אן, גארטל דיך אן, start דיין קאר, start דיין וואגן, ורד און גיי אראפ דא, ולא יעצרך הגשם אז די רעגן זאל דיך נישט אויפהאלטן, ס'גייט קומען א רעגן, גיי זאג איך זאל שוין יעצט אהיים גיין ווייל ס'גייט זיך נעמען רעגענען באלד, און איך וויל נישט זאל ווערן אנגעגאסן, אזוי קלאר איז ער געווען קלאר אז דא גייט קומען רעגן, והוה בזימנא שביעתא וואס איז געווען די זיבעטע מאל, ואמר האט געזאגט העננה. ס'איז דא א וואלקן, זעירא, א קליינטשיגע, כפיסת יד גבר, אזוי ווי די פלאך פון די האנט פון א מענטש, סלק ממערבא, גייט ארויף פון די מערב זייט, ואמר האט געזאגט סק אמר לאחאב, גיי ארויף און זאג פאר אחאב, הזדרז, זאל זיך פארציאגן, וכוס, און עס זאל אראפקומען, ולא יעכבנך מטרא, אז די מיטער, די רעגן זאל נישט אראפהאלטן. ויהי און ס'איז געווען עד כה ועד כה, והשמים נתקדרו עבים, און די הימל איז געווארן פארטונקלט געווארן פון אזויפיל וואלקענעס, ורוח, און ס'איז געווען ווינטן, ויהי גשם גדול, און ס'איז געווארן אזא גרויסן רעגן, וירכב אחאב, און אחאב האט געריטן, וילך יזרעאלה, און געגאנגען קיין יזרעאל, והוה עדן דמסדרת ונחת, ושמיא אתכפיא עננא ורוחא, ס'איז געווארן פארוואלקנט און ווינטיג, והוה מטר סגי, ס'איז געווען אזא ריזיגע רעגן, ורכיב אחאב ואזל יזרעאל, און אחאב איז געגאנגען אנקומען קיין יזרעאל. זאגט יעצט שלמה המלך אין משלי, מלוה השם חונן דל, אז איינער געבט צדקה, איז אזוי ווי ער פארבארגט פארן אייבערשטן. דאס מיינט צו זאגן, ער געבט צדקה, ער געבט פאר ארעמאן, דער אייבערשטער בלייבט אים שולדיג. וגמולו ישלם לו, און חוץ פון דעם וואס ער באצאלט אים אלעס וואס ער האט ארויסגעגעבן פארן צווייטן, באקומט ער נאך אויך שכר אויף יענע וועלט אויך. און אויך וועגן דעם ס'שטייט צדקה תציל ממוות, אז חלילה וחס אויב ס'איז אים באשערט געווען טויט, גייט אים דער אייבערשטער ראטעווען פון דעם. דורך דעם וואס ער האט געגעבן צדקה. ס'טייטש ווען ער געבט צדקה פאר די צווייטן לייגט ער אריין אין זיין account. ער מיינט ער לייגט אריין אין יענעמ'ס account, ניין ער לייגט אריין אין זיין account. אזוי ווי איך האב שוין אפאר כמה פעמים נאכגעזאגט פון יענעם וואס האט געזאגט, the only thing from everything that I gave away, the only thing I really possess, no, from everything that I had, from all my, פון מיין גאנצע פארמעגן וואס איך האב really, the only thing I really have is what I gave away, that's the only thing I possess. און ס'איז אמת דאס, אז מענטשן האבן געלט, געלט קומט און געלט גייט, וואס? יא? so, געלט קומט און געלט גייט, אבער וואס דו געסט אוועק, דאס בלייבט אייביג דיינס. ויסר בנך, זאלסט זאלסט נישט טראכטן אז דיין זון לאזן טון וואס דו ווילסט, נאר וואס דען, יעצט ווען ער איז יונג, דיין צייט איז, זאלסט אים קענען מוסר'ן, זאלסט אים נישט שטראפן, ווייל דעמאלטס איז יש כי יש תקוה, דעמאלטס איז דא א האפענונג עס זאל בעסער ווערן, ואל המיתו אל תשא נפשך, אבער אים צו טויטן, הרג' אים נישט, שלאג אים נישט קיין מכות רצח, גדול חימה נושא עונש, טאמער איינער שטראפט, געבט, האט מיט א שטארקן צארן, איינער שלאגט זיין קינד מיט א צארן, נושא עונש דארף ווערן באשטראפט, כי נאר די איינציגסטע זאך וואס ער דארף טון איז כי אם תציל, ווילסט אים ראטעווען, דעמאלטס ועוד תוסיף, זאלסטו נאך געבן, זאלסט אים צוגעבן נאך מער, עס איז דא אסאך פשטים אויף דעם, אבער נאך א פשט איז אז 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 דו וועסט אים נאך ראטעווען, ווען עס וועט קומען אויף אים א צרה, וועסטו מערן צו לעבן גוטע טעג דערפאר, וואס מיינט צו זאגן אז אייביג ווען דו טוסט פאר דיין קינד עפעס טראכט די bigger picture, דו ווילסט אים נישט קיין שלעכטס טון חס ושלום, דו ווילסט אים נאר מאכן בעסער. און פאר די קינד זאגט מען שמע עצה הער צו אן עצה וקבל מוסר, זיי מקבל, זיי מקבל מוסר, be a receiver הער צו די מוסר ווייל דעמאלטס וועסטו ווערן קלוגער, פארוואס? למען תחכם באחריתך, אז דו וועסט נעמען אננעמען די מוסר, און עס נעם אננעמען די עצה, וואס גייט געשען איז, אז דו גייסט יעצט האבן חכמה דיך, עס ווערן קלוגער באחריתך ווען עס ווערן עלטער און עס ווערן גרעסער, צום סוף וועסטו האבן די אלע חכמה. רבות מחשבות בלב איש, ס'דא אסאך מחשבות אין א הארץ פון א מענטש, אבער ועצת השם, די עצה פונעם אייבערשטן היא תקום, דאס וועט ביישטיין. איך דערמאן מיך צוריק א מעשה יארן צוריק ווען איך פלעג גיין, אין די beginning ווען ס'איז נאך געווען Periscope, ס'איז געווען אזוי ווי היינט איז דא Facebook live, Instagram live, וואס מיינט צו זאגן מ'קען ארויפגיין live, so איך האב דעמאלטס געהאט א גרויסע following, וויבאלד ווער ס'איז געווען אויף Twitter האט באקומען אויטאמאטיש א blue check אויף Periscope, איך האב געהאט א blue check אויף Twitter, דעמאלטס פלעגט מען עס נאכנישט קענען קויפן, מ'האט עס געדארפט earn ען, און און וויבאלד מ'האט עס געהאט, האט עס געהאט א שטיקל חשיבות, מענטשן האבן געוואלט follow ען אזעלכע accounts, און איך האב געהאט אן account אויף Periscope, so האב איך געהאט א גרויסע following, אסאך גוים און אסאך אראבערס, אלעס, ס'איז אן עקסטערע מעשה פאר זיך, אפשר וועט מען עס פארציילן דארטן ביי ביי די big picture, אין any case, so איך פלעג broadcast ן any event וואס איך האב געפילט אז די וועלט זאל זעהן, מיטהאלטן, האב איך broadcasted, ס'איז נאך געווען פאר broadcast ן איז געווען אזא פאפולער זאך אז מענטשן קענען עס טון אזוי ווי היינט, אין any case, ס'איז איך פלעג דעמאלטס מיטהאלטן יעדן צופרי פארטאגס פלעג איך גיין צו די שיעור פון רבי יוסף יצחק דזשעיקאבסאן, רבי YY דזשעיקאבסאן, און איך פלעג פארן אהין פארטאגס, איך פלעג פארלערנען חומש גמרא מיט רשי, איך פלעג פארלערנען אנדערע לימודים חסידות, און איך פלעג נעמען מיין phone, אנצינדן דארטן live, און עס broadcast ן. ס'געווען זייער אסאך מענטשן וואס זענען דעמאלטס געווארן introduced צו רבי YY, זיי האבן מיך באדאנקט שפעטער אז ס'האט זיי גע change ט זייער לעבן, ממש איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע טובה. אין any case, איינמאל האב איך געהאט אזא מעשה, ס'איז ארויסגעפאלן א שניי, ס'איז געווען אזא מין שניי, כ'מיין ס'איז געווען 2016, if I remember correct, ס'איז געווען א blizzard, און מ'האט נישט געקענט ארויספארן פון די driveway, אבער וויבאלד איך בין געווען consistent יעדן טאג, כ'האב מיך אנגעפאנצערט, און איך האב ארויסגע walk ט, און כ'האב געוואלט ווייזן פאר די מענטשן וואס האבן גע watch ט, האב איך געוואלט ווייזן פאר זיי, אז איך איך בין אין די ריזיגע שניי, אז ס'דא מענטשן וואס האבן גע watch ט פון דעם, וואס זענען געווען פון ארץ ישראל, און ס'איז געווען מענטשן וואס האבן גע watch ט פון לאנדאן און פון אנדערע, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געזען פון פלעצער וואס האבן נאך קיינמאל נישט געזען קיין שניי, so האב איך געוואלט ווייזן אביסל די שניי אויכעט. און וויבאלד ס'איז געווען אויפן וועג האב איך נישט געוואלט ס'זאל זיין לאנגווייליג, האב איך אונטערגעברומט א ניגון, רבות מחשבות בלב איש, עצת השם היא תקום, עצת השם לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אזוי ס'זאל נישט זיין לאנגווייליג האב איך געזינגען בשעת'ן רעדן אזוי. ענדליך איך קום אן דארטן צו אין פארשעי דארטן ווי רבי אביי האט פארגעלערנט, איך קום אריין דארט אין די hallway און איך הייב אן אפצוקלאפן מיין פיס פון די שניי, און איך walk אריין, ער האט שוין געהאלטן טיף אינמיטן שיעור, אזוי ווי איך walk אריין, די ערשטע ווערטער וואס רבי אביי זאגט ארויס איז, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום און איך גיי, wow, מ'קען עס הערן אויף די ווידעא, כ'האף כ'וועל עס טרעפן ווייל ס'איז שוין א היפשע פאר יאר צוריק, און עס אריינלייגן דא ווייל ס'איז זייער אינטערעסאנט געווען דעמאלטס. לעולם תעמוד. מחשבות ליבו. Alright. And there the guys are hard at work to clean snow and to put some salt. And we are here. We are here. Always likes to go to the middle of the night to help his wife, but since it's a serious apostle that she should do it, so therefore he goes back to sleep. But the pasuk says, Rabbis machshavos belev ish. A man lies in bed and he has many thoughts to go It's the song I pick just up the heard. baby and give him a bottle. But Atzas Hashem, the way the Rebbeinu Shalom wanted it is, he suffered. She should say. ער האט דעמאלטס פארציילט א joke. ער האט געזאגט אז מענער און ווייבער ווען זיי האבן א baby, זיי לייגן זיך שלאפן, דער מענער גייט זיך שלאפן און ער ווערט א log, ער הייבט אן צו שלאפן דארטן קוים וואס מען קען אים אויפוועקן. די מאמע איז אויף basically יעדע צוויי שעה מיט די קינד, די קינד וויינט און די, so איז אמאל האט א פרוי געזאגט פאר די מאן, העלא, ס'איז נישט קיין יושר, איך שטיי אויף אלעמאל, אפשר איינמאל שטייסטו אויכעט אויף אביסל פאר דאס קינד. So האט ער געזאגט אז יא, מסכים, ער וויל זייער שטארק אויפשטיין אויכעט פאר פאר די baby. די נעקסטן טאג שטייט זיך איז אויך נישט אויפגעשטאנען, so האט זי געפרעגט פון אים וואס איז פשט, האט ער געזאגט ס'איז א פסוק, רבות מחשבות בלב איש, אסאך מחשבות האט דער מאן אז אז ער וויל אויפשטיין, אבער ועצת השם, ס'איז באשערט אז דער אייבערשטער וויל אזוי אז היא תקום, אז זי זאל אויפשטיין. So האט ער עס געזאגט פאר א joke דארטן, אבער פאר מיר איז געווען זייער אינטערעסאנט אז כ'האב יעצט געענדיגט זאגן די פסוק, כ'האב געזאגט ועצת השם היא תקום, און ער זאגט די פסוק. Anyways. So לאמיר אריינגיין ווייטער דא. משנה, משניות, מסכת מנחות פרק ז'. התודה, די תודה וואס מען פלעגט ברענגען, וואס מען האט געברענגט, איז געווען חמש סאין ירושלמיות. איז געווען פון פינף ירושלימ'ער סאה. וואס הייסט די קרבן תודה איז א קרבן וואס איינער וואס ברענגט און ער וויל אפגעבן א הודאה פארן אייבערשטן. ס'טייטש איז געווען מ'ברענגט ד' צריכים להודות, מ'געברענגט די קרבן תודה, היינט זאגט מען plain מ'בענטשט גומל, יא? אמאל איינער וואס איז אדורכגעגאנגען די זאך, מ'ברענגט מ'וויל דאנקען די אייבערשטן א thank you השם, תודה, הודאה, דאנקען דעם אייבערשטן האט מען געברענגט א קרבן א בהמה, ס'איז געווענליך א שעפסעלע געווען, און נאכדעם האט מען צוגעגעבן פערציג חלות, צען פון זיי איז געווען חמץ און דרייסיג איז געווען מצה. זאגט די משנה אז די פערציג חלות פון די תודה האט מען געברענגט פון פינף סאה מעהל, און די פינף סאה זענען געווען ירושלימ'ער סאה, וואס טייטש צו זאגן אזוי, ס'איז דא Canadian dollars און ס'איז דא American dollars, ביידע זענען דאלארס, נאר איינס איז ווערט מער און איינס איז ווערט ווייניגער. So די ירושלימ'ער סאה וואס איז געווען, שהיין, וואס די פינף ירושלימ'ער סאה איז געווען שש מדבריות, זעקס מדבר'דיגע סאה, וואס דאס איז equal שתי איפות. וואס הייסט ווען די אידן זענען געווען אין מדבר אין די צייט פון משה רבינו, האבן זיי געהאט א סאה מאס. א סאה איז געווען די measurement. די סאה מאס וואס זיי האבן געהאט אויך ווען זיי זענען אריין אין ארץ ישראל. דעמאלטס האט מען פאר די פערציג חלות פון די תודה געדארפט האבן זעקס סאה פון די מיט די צייט. וועלכע מ'האט גערופן מדבר'דיגע, מדבריות, און די זעקס מדבר'דיגע סאה זענען געווען צוויי איפות, א איפה איז דריי סאה מדבר'דיגע, אבער שפעטער אין ירושלים האט מען פארגרעסערט די מאסן מיט א זעקסטל פון דרויסן, דאס הייסט א שתית מלבר, דאס הייסט מיט א פינפטל, מיט א פיפטל סאה מדבר'דיגע, קומט אויס אז פאר די פערציג חלות פון א תודה, פאר וועלכע מ'האט געדארפט האבן זעקס מדבר'דיגע סאה מעהל, האט מען שפעטער געדארפט האבן נאך פיר ירושלימ'ער סאה, וועלכע זענען אזויפיל זעקס מדבר'דיגע סאה. ס'איז קלאר געווען דאס אדער? גאנץ קלאר. והאיפה, און די איפה איז געווען שלש סאים, דריי סאה, ס'טייטש מדבר'דיגע, און צוויי איפות פון די תודה זענען עשרים עשרון, צוואנציג צענטלעך. א עשרון איז א צענטל פון א איפה, מילא האט מען פאר די פערציג חלות תודה געדארפט האבן צוואנציג עשרונים, עשרה לחמץ, צען פאר די חמץ, צו מאכן די חמץ חלה פון די תודה, ועשרה למצה און צען פאר די מצה. עשרה לחמץ, די צען פאר די חמץ איז געווען עשרון לחלה, איין עשרון פון חלה, ועשרה למצה און צען פון די מצה, ובמצה שלושה מינים, די מצה איז געווען דריי מינים, חלות, רקיקים איז געווען crackers, אזוי ווי קיכעלעך, און רביקה איז געווען אויסגעמישט מיט oil. נמצא קומט אויס, שלושה עשרונים ושליש, דריי צענטלעך מיט א דריטל, לכל מין פאר יעדן איינעם. שלש חלות לעשרון. דריי חלות פאר יעדן עשרון, במידה ירושלמית ביי די ירושלימ'ער מאס היו שלושים קב, זענען געווען דרייסיג קב, און אז ס'איז געווען דרייסיג קב האט מען צוטיילט, חמשה עשר לחמש, פופצן איז געווען פאר די חמץ, וחמשה עשר למצה און פופצן געווען פאר די מצה, חמשה עשר לחמץ איז געווען קב וחצי לחלה, און וחמשה עשר אנדערהאלב קב פאר איין חלה. און וחמשה עשר למצה און 15 קבין איז געווען פאר מצה. והמצה שלושה מינים חלות ורקיקים ורביקה. ס'טייטש חלות און crackers און א זאך געמישט מיט אסאך oil. נמצא קומט אויס חמשת קבין לכל מין, אז ס'געווען 15, יעדע איינס האט געהאט פינף קבין פאר יעדע מין, שתי חלות לקב, יעדע פינף האט געהאט צוויי חלות פאר יעדע קב, פאר יעדע איין קב. שוין, זאגט די משנה בית, המלואים, די מנחות ביי די, ביים הייליגן די כהנים פון משכן אין מדבר אין די צייט פון משה רבינו, היו באים כמצה שבתודה, זענען געווען אזוי ווי די מצה טייל פון א תודה, וואס הייסט פון די דריי מינים, וועלכע דריי? חלות, רקיקים, ורביכה. הנזירות, די נזירות, די חלות וואס די נזיר ברענגט צום סוף פון זיינע טעג, היתה באה, איז געקומען בשתי ידות, צוויי הענטלעך, וואס מיינט צוויי טיילן. ס'מיינט צוויי דריטל, אזוי ווי ס'איז דא שלש ידות, מיינט עס דריי פערטל, אדער ארבע ידות מיינט א פיר פיפטל, אזוי איז אזוי און אזוי. ס'איז געווען צוויי דריטל במצה שבתודה, פון די מצה פון די תודה איז געווען אזוי, חלות רקיקים ואין בה רכיבה, ס'איז נאר געווען חלות רקיקים אבער ס'איז נישט געווען די וואס איז געמישט מיט אסאך oil. נמצא קומט אויס עשרה קבין, פינף און פינף קומט אויס 10 קבין ירושלמיות, שהן ששה עשרונות ועדיהם, ס'איז 10 און נאך אביסל. מכולן היה נוטל אחד מעשרה תרומה, האט מען געגעבן איינס צענטל א תרומה שנאמר, והקריב ממנו אחד מכל קרבן תרומה לה', אחד שלא יטול פרס, פרס. איינס, אז ער דער כהן זאל נישט נעמען פרס, א אפגעבראכענע שטיקל, נאר זאל נעמען א גאנצע חלה, מכל קרבן פון יעדן קרבן, וואס שטייט אין פסוק, שיהיו כל הקרבנות שווים, ושלא יטול מקרבן לחברו, לכהן הזורק לכהן הזורק את דם השלמים לא יהיה והשאר נאכל לבעלים. משנה ג', השוחט את התודה בפנים, איינער שעכט די תודה בפנים אינעווייניג אין בית המקדש, ולחמה אבער די ברויט, די פערציג חלות, געפינען זיך חוץ לחומה. ס'איז א מחלוקת צו חוץ לחומה מיינט צו זאגן אינדרויסן פון די חומה פון ירושלים, צו אינדרויסן פון די חומה פון הר הבית. לא קידש הלחם, הייסט נישט די לחם איז געווארן פארהייליגט. שחטו עד שלא קדמו בתנור, ער האט שוין געשחט'ן דעם תודה נאך פאר די די ס'איז געווארן פארברוינט אין די אויוון, ס'הייסט די טאפ, די הייטל, די קאפל פון די חלות, בתנור אין די אויוון, ואפילו קרמו כולן, אפילו אלע זענען שוין כמעט געווארן פארברוינט, אזוי חוץ מאחד מהן, איינער פון זיי, אויסער איין חלה, לא קידש הלחם, הייסט עס נישט אז ס'איז געווארן הייליג. שחטו, אויב מ'האט געשחט'ן חוץ לזמנה וואס מ'האט אינזין געהאט דעמאלטס אז עס איז זיין חוץ לזמנה וחוץ למקומה, קידש הלחם ווערט די ברויט הייליג, און ממילא טאמער הייסט עס א קרבן וואס איז געווען פיגול אויב מ'עסט עס. שחטו ונמצאת טריפה לא קידש הלחם. שחטו ונמצאת בעלת מום, א בעלת מום מיינט צו זאגן נאר אזא הייטל פון די אויג נישט קיין רעגולער מום, ר' אליעזר אומר קידש וחכמים אומרים לא קידש. שחטו שלא לשמה וכן אלו מלואים וכן שני כתבי עצרת ששחטן שלא לשמה וואס רעדט פון שבועות'דיגע זאכן. לא קידש הלחם הייסט נישט אז די לחם איז געווארן הייליג. משנה ד' נסכים שקדשו בכלי ונמצא זבח פסול, אם יש שם זבח אחר יקריב עמו, אויב ער האט נאך א אנדערע זבח וואס מען קען שעכטן, יקריב מען קען עס מקריב זיין די נסכים מיט אים. ואם לאו יפסלו בלינה, ווערט עס אנגערופן אזוי ווי ס'וואלט געווען גע'פסל'ט מיט לינה. און מען קען עס נישט נוצן. ולד תודה ותמורתה. עס מיינט צו זאגן אז איינער האט גענומען א א נקבה וואס איז א מעוברת און און ס'איז געבוירן, ס'איז געווען א ולד, די baby, ותמורתה, און האט ער איינגעטוישט די תמורה, וואס מיינט צו זאגן ער האט געהאט א שעפס א קרבן תודה, און ער האט געזאגט פאר אנדערע שעפס ס'זאל ווערן א קרבן אנשטאט די ערשטע שעפס, און די דין איז אז ביידע שעפסן זענען קרבנות. והמפריש עדתו איינער שאדט אפ זיין תודה ואבדה, ס'איז פארלוירן געגאנגען. און נאך והפריש אחרת תחתיה, און נאכדעם האט ער צוריק געברענגט און האט האט אפגעשיידט די אנדערע, און נאכדעם איז צוריק די צווייטע שבת, יא, אין טעונין לחם דארף מען זיי נישט ברענגען קיין ברויט, שנאמר והקריב על זבח התודה התודה טעונה לחם ולא ורדה, ולא חלפתה ולא תמורתה טעונה לחם, זיי דארפן נישט קיין ברויט. משנה ה', האומר, איינער זאגט הרי עלי תודה, איך נעם מיך אונטער אויף זיך צו ברענגען א תודה, יביא היא ולחמה מן החולין, דארף ער ברענגען סיי די תודה קרבן און סיי די ברויט פון חולין. אויב זאגט ער תודה מן החולין אז די תודה גייט ברענגען פון חולין ולחמה מן המעשר, יביא יביא היא ולחמה מן החולין. אויב זאגט ער תודה מן המעשר ולחמה מן החולין, יביא קען ער דאס ברענגען. אדער טאמער זאגט ער תודה היא ולחמה מן המעשר, יביא דארף ער ברענגען פון מעשר. ולא יביא מחיטה מעשר שני, אלא ממעות מעשר שני. פון די ווייץ קען ער נישט ברענגען נאר פון געלט וואס מען האט אויסגעטייטשט מעשר שני. משנה ו', מנין לאומר הרי עלי תודה. פון ווי ווייס איך אז דער וואס איינער וואס זאגט אויף איך בין איך נעם מיך אונטער אויף מיר א תודה, שלא יביא אלא מן החולין אז ער זאל נישט קענען ברענגען נאר פון די חולין, שנאמר וואס עס שטייט, וזבחת פסח לה' אלקיך צאן ובקר. אינטערעסאנטע זאך, אונז האלט מיר יעצט, אונז זעמיר אריינגעגאנגען אין די דרייסיג טעג פון פסח, שלושים יום לפני החג, קען מען שוין לערנען וועגן הלכות הפסח, און האפענטליך דאס יאר וועט מען שוין קענען קרבן זיין. וועט מען שוין קענען מקריב זיין די קרבן פסח, איז גוט אז מען רעדט וועגן דעם. זאגט ער והלא אין פסח בא אלא מן הכבשים ומן העזים, די קרבן פסח קען מען דאך נאר ברענגען פון שעפסלעך און פון ציגן, אם כן למה נאמר צאן ובקר, אלא להקיש כל הבא מן הבקר ומן הצאן לפסח, מה פסח שהוא בא בחובה, אינו בא אלא מן החולין, קען מען נאר ברענגען פון די חולין, אף כל דבר שהוא בא בחובה, לא יבוא, זאל נישט ברענגען אלא מן החולין נאר פון חולין, לפיכך וועגן דעם, האומר, איינער זאגט הרי עלי תודה, ס'זאל זיין אויף מיך אז איך נעם מיך אונטער צו ברענגען א תודה, אדער ער זאגט הרי עלי שלמים, הואיל והם באים חובה, לא יבואו אלא מן החולין זאל עס קומען נאר פון חולין, והנסכים בכל מקום לא יביאו אלא מן החולין, זאל מען ברענגען נאר פון חולין. זאגט די הייליגע גמרא, לחיים לחיים, און by the way, פאר דער וואס שלאפט יעצט, פאר דער פארשטייט פארשטייט. Okay. so זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע גמרא, מנא לן, האסט דיך דערשראקן? מנא לן פון ווי ווייס איך די מעלה בקודש? מען דארף דאך אייביג א מעלה בקודש ולא מורידין, פון ווי ווייס איך, פון ווי נעמסטו דאס? אמר רבי אחא בר יעקב, אייריגע לאמיך אנהויבן, מנחות צדיק ט' עמוד א', די גמרא זאגט מנא לן פון ווי ווייס איך די מעלה בקודש און מען גייט ארויף העכער, אמר רב אחא בר יעקב, רב אחא בר יעקב זאגט, דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק דארט ביי פרשת קרח שטייט אזוי, את מחתות החטאים האלה בנפשותם, מען זאל נעמען די פייער פאנען פון די מענטשן וואס האבן געזינדיגט און זענען געשטראפט געווארן, מיט זייער לעבן, בנפשותם זייער זעלן, ועשו אותם, און מען זאל פון זיי מאכן רקיעי פחים, זיי נעמען די צו אויסשפרייטע בלעכן, ציפוי למזבח, וואס מען זאל באדעקן דעם מזבח, כי הקריבום לפני ה', וואס זיי האבן דערנענטערט צום אייבערשטן, והקדישו, און זיי האבן געהייליגט געווארן, ויהיו לאות לבני ישראל, זאלן זיין א צייכן פאר די אידישע קינדער. זעט מען פון דא, בתחילה תשמיש המזבח, אנהייב זענען נאר געווען צו באנוצן פאר דעם מזבח, זיי זענען מחתות, ועכשיו גופו של מזבח זענען זיי געווארן א part פונעם מזבח אליינס, ווייל מען האט עס צוגעדעקט. זאגט די גמרא ווייטער, שטייט אין פסוק, אשר שברת, די וואכעדיגע פרשה, ממש מורא'דיג מן השמים דאס. אשר שברת, ושמתם בארון, די אייבערשטער זאגט צו משה זאלסט נעמען די לוחות וואס דו האסט צובראכן, זאלסט זיי אריינלייגן אין ארון, תנא רב יוסף האט רב יוסף געלערנט, מלמד פון דעם פסוק לערנט מען ארויס אזוי, שהלוחות, סיי די לוחות דאס ווייסט מען אונז, ושברי לוחות און אויך די צובראכענע לוחות, מונחות בארון האט מען אריינגעלייגט אין ארון, מכאן לערנט מען דא ארויס א מורא'דיגע זאך, פארוואס האט מען אריינגעלייגט צובראכענע די צובראכענע לוחות? מען וואלט געדארפט זאגן די צובראכענע לוחות קענסטו אוועקווארפן, די צובראכענע קענסטו באגראבן, קענסט עס recycle ען, וואס עפעס דארפסטו אריינלייגן אין ארון? מען לערנט ארויס פון דעם די תלמיד חכם. ששכח תלמודו, מחמת אונסו, א תלמיד חכם וואס האט פארגעסן א לערנען, צו ווייל ער איז קראנק געווארן, צו האט פארגעסן, צו ער האט אזעלכע, ווען א מענטש ווערט עלטער האט ער א מחלה וואס ער פארגעסט, ס'הייבט אן צו פארגעסן, און ער איז געווען א ריזיגע תלמיד חכם, באט יעצט, ער קען נישט קיין אלף בית, זאל מען נאך אלץ האבן רעספעקט פאר אים? זאגט ער אוודאי, תלמיד חכם, שאין נוהגין בו מנהג בזיון, מען טאר אים נישט פארשעמען, ווייל ער איז אזוי ווי די צובראכענע לוחות, און מען דארף מלא כבוד זיין פונקט אזוי ווי די לוחות האט מען אריינגעלייגט אין ארון, אזוי ווי די צובראכענע לוחות, איז פונקט אזוי ווי א איד וואס קען לערנען זייער אסאך דארף מען אים געבן רעספעקט, די זעלבע זאך איינער וואס האט געהאט געקענט לערנען און האט פארגעסן. זאגט די גמרא יעצט סימן ביטל סרח ושכח, דאס גייט זיין א סימן אויף וואסערע מינע issue subjects אונז גיימיר יעצט cover ן דא. אמר ריש לקיש האט ריש לקיש געזאגט אזוי, פעמים שביטולו של תורה זה יסודו, אמאל איז מען מבטל די תורה לערנען און דאס איז די יסוד, אסאך מאל דווקא, פארוואס פארוואס צושטערט מען יעצט תורה? נו תורה ביטול תורה ביטול תורה, אבער טראכט אריין פארוואס ביסטו מבטל? צו טון א חסד פאר א צווייטן? צו גיין צו א לוויה וואס איז א חסד של אמת? צו גיין צו א חתונה משמח זיין חתן וכלה? דאס איז דאך דאס איז דאך דאס איז דאך ס'ווערט געטראכט ווי מ'לערנט תורה, מ'גייט באקומען שכר פאר דעם. די כתיב וואס שטייט אז ביי משה רבינו שטייט אשר שברת, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, האט דער אייבערשטער צו משה, יישר כחך ששברת, שכוח, דיין כח זאל געשטארקט ווערן פאר דעם דו האסט צובראכן די לוחות, פארוואס? ווייל משה רבינו האט געמיינט געטון צו טון דעם גוטס, איך האב שוין אמאל געטייטשט מיט דעם, אז וואס האט ער צובראכן די לוחות, ער וואלט געקענט זאגן מוסר, נעמסט די לוחות וואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן און צוברעכסט עס, דו ווילסט געבן א message דא, און די message איז געווען דא זייער שטארק, ווייל ער קומט צוריק דא זעט ער די אידן האבן געדינט די עגל, נישט מתוך שייגעץ שטריק, נאר מתוך פרומקייט, זיי האבן געוואלט דינען דעם אייבערשטן, האבן זיי, איך וויל דינען דעם אייבערשטן, וויאזוי? איך בוי אן עגל. זיי קומען, זיי האבן קומען מיט, נישט אזוי ווי, אפ, איך האב געהאט אזא נסיון צו דינען עבודה זרה, האב איך געמאכט א עגל. ניין, זיי האבן געוואלט, זיי האבן involved יעדן איינעם אין דעם, זיי האבן געמאכט א גאנצע זאך, דאס איז לשם שמים. אז דו קומסט נוצן די תורה לשם שמים, דו קומסט נוצן די תורה פאר טוהן א שלעכטע זאך, דו נוצט די תורה'ס נאמען אויף דעם, דאס איז די ערגסטע זאך, פאר דעם דארף מען צעברעכן די לוחות. ווען אמאל א מענטש וויל איינעם אונטערברענגען, איינער האט האט עפעס א זאך, ער וויל יענעם אונטערברענגען פאר whatever reason, כ'הער, האסט א issue מיט אים, האסט beef מיט יענעם, דו נוצט די תורה, מאכסט קול קורא'ס, דו שרייבסט אונטער, דו נעמסט רבנים אונטערשרייבן, דו involve סט יעדן איינעם אונטערצוברענגען א מענטש ווייל דו זאגסט אז עס איז לשם פון די תורה. דעם פון דעם צוברעכט מען די לוחות, נאך דעם זאגט דער אייבערשטער יישר כח ששברת, ווייל די message דארף הערן ווער loud און clear, צוברעכן די לוחות מיט דעם. דאס איז דאס איז געווען מיין פשט וואס איך האב אמאל געזאגט. ואמר ריש לקיש, נאך א זאך האט ריש לקיש געזאגט, תלמיד חכם שסרח, תלמיד חכם וואס האט געטון א עבירה, ער האט זיך, ער האט זיך, א תלמיד חכם איז אויך א מענטש, ער איז געווען human, און ער האט, ער איז דורכגעפאלן, זאגט די גמרא, אין מבזין אותו בפרהסיא, ער איז געווען א גאנצן צייט, די גאנצע לעבן האט ער אוועק געגעבן פאר תורה, און ער האט געהאט איין שוואכע מינוט אדער איין downfall, זאלסט אים נישט פארשעמען בפרהסיא, שנאמר וואס עס שטייט, וכשלת היום, עס געשטרויכלט ווערן אין א עבירה היינט בייטאג, וכשל גם נביא עמך בלילה, און דער נביא וועט געשטרויכלט ווערן מיט דיר אין א עבירה ביינאכט, מיינט צו זאגן, כסהו כלילה, אזוי ווי די נאכט מיינט צו זאגן אז עס איז נאך אלץ, די זון איז נאך אלץ דא, נאר מען דעקט עס צו. ס'איז די זעלבע זאך, דעק צו דאס און קוק אן די גוטס פון אים, און ווער נישט יעצט פארלוירן ווייל עס איז געשען עפעס א שלעכטע זאך מיט אים. ואמר ריש לקיש, נאך האט ריש לקיש געזאגט, כל המשכח דבר אחד מלימודו, יעדער וואס פארגעסט אפילו איין זאך פון זיין לערנען עובר בלאו, איז ער עובר א לאו, שנאמר וואס עס שטייט השמר לך, ושמור נפשך, היט דיך אפ און היט דיין זעהל, מאוד, זייער שטארק, פן תשכח את הדברים טאמער וועסטו פארגעסן די זאכן. אין other words, don't do things וואס וועט מאכן דיך פארגעסן, און try פארקערט צו טון זאכן דיך צו מאכן צו געדענקן, חזר איבער לערן נאכאמאל, און גיי אריין טיפער אין דעם, און נישט צו פארגעסן. וכדרב אבין אמר רבי אילעא, רב אבין האט נאכגעזאגט פון רבי אילעא, דאמר רבי אבין אמר רבי אילעא, כל מקום שנאמר השמר פן ואל, שטייט השמר לך אדער פן אדער אל תשכח, אינו אלא לא תעשה איז נאר א לאו. רב הונא אמר השמר פן שני לאוין נינהו. ר' נחמן יצחק אמר, wow, כ'האב געהאט פאריגעס מאל האט מיך איינער געשיקט א message אז ער האט פונקט געטראכט אז כ'האב שוין לאנג נישט געהאט ר' נחמן יצחק, און ער האט געוואוינט אין די קאר און פונקט דעמאלטס גייט א קום ארויף רבי נחמן יצחק ער האט זיך אזוי געפרייט, ס'איז געווען אזא מין שמחה פאר אים, ער האט מיך געמוזט שיקן א message, מיך געלייגט א message, דו האסט קיין אהנונג וואס דו האסט געטון, זאג איך, איך האב גארנישט געטון, ס'ליגט אינעווייניג אין די גמרא, די זעלבע זאך יעצט אויך, אז אמאל א מענטש, מ'גייט דורך אזא שווערע מאמענט, זאל מען וויסן אז רבי נחמן יצחק קומט אריין אין די גמרא, איז ער דיך מודיע, ס'איז א message פון הימל, ס'גייט זיין גוט, ס'גייט זיין amazing היינט, רבותי. רבי נחמן יצחק אמר, רבי נחמן יצחק זאגט בשלושה לאווין איז עובר מיט שלושה לאווין, שנאמר שטייט, השמר לך, ושמור נפשך, מאוד, פן תשכח את הדברים. יכול וואלט איך געקענט מיינען אפילו מחמת אונסו, וואלט געקענט מאכן אפילו מ'האט צוליב א קראנקייט פארגעסן עס לערנען אויך עובר אויף דריי לאווין, תלמוד לומר ופן יסיר מלבבך, טאמער וועלן די רייד פון תורה אפגעטון ווערן פון דיין הארץ, דאס מיינט במסירם מליבו, אז דער מענטש מאכט זיך אליינס און די לערנען פארגעסן, הכתוב מדבר, פון דעם רעדט די פסוק, דעמאלטס איז מען עובר אויף די לאווין. רב דוסתאי בר ינאי אומר, רב דוסתאי בר ינאי זאגט, יכול וואלט געקענט מיינען אפילו תקפה עליו משנתו, אפילו אויב איז דער מענטש שווער אויפצונעמען דאס לערנען איז מען אויך עובר, תלמוד לומר רק, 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 רק איז א מיעוט, א מענטש איז נישט עובר אויף די לאווין. רבי יוחנן ברבי אלעזר אמר תרוייהו. תורה ניתנה בארבעים, די תורה האט דער אייבערשטער געגעבן משה רבינו פאר פערציג טעג, און נשמה נוצרה בארבעים, אזוי ווי שטייט ארבעים יום קודם יצירת הוולד, יא? אין פערציג טעג ווערט באשאפן, ווערט די נשמה באשאפן. כל המשמר תורתו, דער וואס היט די תורה, נשמתו משתמרת, ווערט זיין נשמה אפגעהיטן. כל שאינו משמר את התורה, יעדער וואס היט נישט די תורה, נאר פארגעסט עס, אין נשמתו משתמרת, ווערט די נשמה פון דעם מענטש נישט אפגעהיטן. תנא דבי רבי ישמעאל, מ'האט געלערנט פון רבי ישמעאל, משל, עס איז א משל די תורה מיט די נשמה פון דעם מענטש, לאדם צו א מענטש, שמסר ציפור דרור לעבדו, וואס האט איבערגעגעבן א פייגל צו זיין קנעכט ער זאל אים היטן. אמר, האט דער מענטש געזאגט צו זיין עבד, כמדומה אתה, דו מיינסט שאם אתה מאבדו, אויב דו וועסט דעם פויגל מאכן פארלירן, שאני נוטל ממך איסר בדמיה, אז איך וועל plain נעמען פון דיך א מטבע אין די ווערט פון דעם פויגל, זאלסטו וויסן, נא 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 נא, נשמתך אני נוטל ממך, איך וועל דיר צונעמען די נשמה, that's how precious די פייגל איז ביי מיך, so וואטש עס אפ ווי דיין אייגענע אטעם, אויב ווילסטו די אטעם ווייטער האבן. און מען האט נישט געוואלט ענדיגן מיט דעם, האט מען צוגעלייגט דא, ווייל דאס איז נישט קיין חלק פון די גמרא, שטייט דארטן, לפיכך וועגן דעם, כל המשמר את התורה, אז דאס היטן די תורה נשמתו משתמרת, היטסטו אויך דיין נשמה. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, פרשת כי תשא, דף קצ"ד, עמוד א', דא גייט דער זוהר הקדוש רעדן וועגן דעם וואס משה רבינו האט זיך נאך דעם חטא העגל האט ער געבויט זיין אוהל, זיין געצעלט, ער איז אוועקגעגאנגען מחוץ למחנה, און ער האט געבויט דארטן זיין אוהל, און האט עס גערופן, האט עס אנגערופן אוהל מועד. כאטשיג די משכן איז נאכנישט געשטאנען דעמאלטס, וואס בעצם די אוהל מועד איז געווען די משכן, אבער האט ער אנגערופן דעם אוהל ווי משה רבינו איז געוואוינט דארטן, האט ער גערופן אוהל מועד. וואס איז פשט? פשוט פשט איז אוהל מועד, אז דארטן איז געווען א ועד לתלמוד תורה, דארטן איז געווען די פשט אז מען איז געקומען דארטן צו לערנען תורה, פרעגן שאלות פון משה, האט מען עס גערופן די אוהל מועד, ווי מענטשן קענען קומען דארטן אויסהערן תורה. זאגט אונז דער זוהר הקדוש אונז מגלה צוויי אנדערע סיבות פארוואס עס ווערט אנגערופן אוהל מועד. ווייל ביז דעמאלטס האט מען עס נישט גערופן אוהל מועד, מען האט עס גערופן אוהל. און פארוואס דווקא האט מען עס גערופן יעצט אוהל מועד? גייט די גמרא זאגן, גייט די זוהר זאגן דא צוויי סיבות, איינע, ס'טייטש אסאך מאל זעט מען צוויי אנדערע סיבות זענען די opposite, און ביידע זענען אמת. איינס איז נאר ברענגט ארויס די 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 good reason why ס'איז אזוי, און איינס די פאז די bad reason פארוואס אזוי. למשל, איך האב יעצט א קאפ דא, right? So אז איינער וויל זאגן פארוואס האט ער א קאפ דא? ווייל ס'איז אזוי די סדר, מ'האט אן א קאפ דא, צו ווייזן אז מ'האלט מיטן געבן שיעור און ס'איז דא א קאפ דא. איי פארוואס איז דא די ליידיג? איז ווער ס'קען דבר דבר טראכט אריין אז ס'איז דא מענטשן וואס ווייסן אז אמאל לערנט מען דאס פאר פארדעם אדער נאכדעם, ס'קען זיין ס'איז געווען א פאסט טאג ווען מ'האט עס פארגעלערנט און מ'וועט חושש זיין אז מ'האט געטרינקען, מילא לייגט מען עס אזוי צו ווייזן אז דאס, וואס מיינט זאגן ס'איז דא פאר גוטס און ס'איז דא פאר זאכן וואס קוקט אויס שלעכטס, אבער אלעס איז, ס'האט א reason. So זאגט ער אויך די אוהל מועד איז געווען א reason פארוואס ס'איז געהייסן אוהל מועד, certain זאכן קוקט אויס אז ס'הייסט אזוי וועגן א גוטע זאך, און certain זאכן הייסט עס וועגן א שלעכטע זאך, און מ'גייט יעצט דא מסביר זיין זייער זייער קלאר צווישן צוויי תלמידים פון רבי שמעון, איינס האט געהייסן רבי אלעזר וואס איז געווען א זון פון רבי שמעון, און איינס רבי אבא, און ער גייט מסביר זיין דאס זייער קלאר דא אזוי, וקראו לו אוהל מועד, אז ער אנגערופן אוהל מועד, משה רבינו האט אנגערופן זיין אוהל וואס ער האט זיך דערווייטערט פון די מחנה אוהל מועד, פרעגט די זוהר הקדוש וכי לא הוה בקדמיתא אוהל מועד, איז דאס דען נישט געווען אן אוהל מועד פארדעם פארוואס רופט ער עס אן פונקט יעצט אוהל מועד? אלא בקדמיתא אוהל סתם, פארדעם האט עס געהייסן plain אוהל, השתא און יעצט רופט עס אוהל מועד, אויב איז דאס די סיבה ווייל מען דארטן האט מען געלערנט און געפרעגט שאלות, מען האט דאך געפרעגט שאלות און געלערנט דארטן פארדעם אויכעט, so וואס עפעס פונקט יעצט רופט ער עס אן אוהל מועד? מאי מועד? וואס איז דאס מועד? לאמיר אריינגיין טיפער אין די ווארט מועד. ר' אלעזר אמר לטב, ר' אלעזר האט עס אויסגעלערנט אויף א גוטע, פון א positive וועג פארוואס ס'הייסט מועד. ר' אבא אמר לביש, ר' אבא האט אויסגערופן פון וואס ס'הייסט מועד אויף א שלעכטע אופן, ס'טייטש אויף א וועג, די negative part פון עס. ר' אלעזר אמר לטב, ר' אלעזר האט עס מסביר געווען אין די גוטן אזוי, מה מועד דאיהו יום חדוה, מועד מיינט צו זאגן א יום טוב, חול המועד, מועד, וועלכע יום טוב איז וואס אונז קען מען טראכטן פון, פסח איז א יום טוב, ס'איז א מועד, ס'איז מ'זאגט חול המועד. ווען נאך איז דא א חול המועד? סוכות. יא? סיי פסח און סיי סוכות ווען ס'איז מועד, איז עס יום חדוה, ס'איז א פרייליכע טאג, די סיהרא וואס די לבנה, די תוספת ביי קדושה. דאס מיינט צו זאגן אזוי, ווען איז פסח, ווען דו גייסט ארויס פסח אינמיטן די סדר וואס זעסטו? א full moon. סוכות גייסט ארויס? א full moon. ס'איז פונקט אינמיטן די חודש. ס'איז ט ו, יא? גייסט ארויס יעצט און קוקסט ארויף זעסטו עס א full moon, ט ו אדר איז א full moon. א סעקונדע, א טאג נאכדעם זעסטו שוין אביסל פארדעקט, נאך אביסל פארדעקט, נאך אביסל פארדעקט, און ראש חודש איז אינגאנצן פארדעקט. So וואס מיינט צו זאגן אזוי, ס'איז דא א זאך וואס הייסט קודשא בריך הוא ושכינתיה. קודשא בריך הוא ושכינתיה. ושכינתיה, די שכינה ווערט אנגערופן מלכות, און קודשא בריך הוא ווערט אנגערופן תפארת. ווען ס'איז דא א יחוד, קודשא, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, דעמאלטס איז די moon פול, ווייל די שכינה איז אינגאנצן, ס'איז גאנץ. ווען ס'איז באדעקט אביסל, איז עס נישט completely אינגאנצן צוזאמען. So וועגן דעם, ווען ס'איז מועד, ווען ס'איז דא א יום טוב, דעמאלטס איז דא א התגלות, דעמאלטס איז דא יום חדוה, א פרייליכע טאג, די סיהרא, די תוספות ביי קדושה, ווייל די לבנה, וואס ווערט אנגערופן די שכינה, איז אנגעפילט מיט הייליגקייט, ווייל ס'איז דא א שמחה פאר די שכינה, ס'איז פול, ס'איז דא א full moon, לא שלטא בה פגימותא, ס'איז נישט דא קיין שולט אויף דעם קיין שום פגם, פגם מיינט צו זאגן ווען ס'איז אביסל צוגעדעקט, ווען דו זעסט אביסל נאך די פופצנטע, די זיבעצנטע, די אכצנטע, זעסטו שוין אביסל אזא אריינגעביסן אביסל אין עס, ס'איז הייסט א פגם, ווען ס'איז completely נישט קיין שום פגם, ס'איז א beautiful crystal לבנה. אויף הכא די זעלבע זאך דא, קרו לה בשמא דא ווערט ער אנגערופן דעם אוהל מועד אין דעם נאמען, לאחזאה צו ווייזן דהא אתרחק מבנייהו אז ער האט זיך דערווייטערט פון זיי פון די מחנה, ולא אתפגם און ער איז נישט געווארן פגום, ווייל משה רבינו האט נישט געדינט פון די עגל, ער איז דאך געווען פערציג טעג אויבן אין הימל דעמאלטס, ער קומט אראפ און יעדע איד האט געדינט די עגל חוץ ער, so במילא האט ער זיך אוועקגערוקט פונעם עולם, פון די מחנה, ער איז געווען ארויס פון מחנה, האט ער אנגערופן די אוהל איז אוהל מועד, אזוי ווי מועד איז די מיטלסטע וואס די שערה איז complete, ס'האט נישט דא קיין שום פגם, כאטשיג עטץ אלע פוגם געווען אין די עגל, אין די חטא העגל, האב איך נאכנישט פוגם געווען, במילא ווערט יעצט אנגערופן אוהל מועד, אזוי ווי עס איז א מועד'יגע, א מועדיג, א מועדיג energy, ס'איז complete, ס'איז דא א full סיהרא. אויף הכא קרו לה בשמא דא ווערט עס אנגערופן דער נאמען לאחזאה צו ווייזן דאתרחק מבנייהו אז ס'איז דערווייטערט געווארן פון זיי ולא אתפגם ס'האט נישט קיין פגם, ווייל דא וועגן דעם וקרו לו האט ער גערופן פאר אים אוהל מועד כתיב, וועגן דעם שטייט עס גערופן אוהל מועד וועגן די נאמען מועד. דאס איז געווען רב אלעזר. ורבי אבא אמר לבוש. רבי אבא זאגט עס מער אין א negative אופן אז וואס? דבקדמייתא הוה אוהל סתם, אנהייב איז עס געווען א אוהל סתם. וואס טייטש א אוהל? ס'טייטש אזוי, פאר מ'האט געמאכט די עגל, איז עס געווען א אוהל, ס'טייטש געווען, אזוי האט מען שוין געלערנט נעכטן אויך אין דעם אין זוהר, אז וואס? ווען די אדם הראשון האט געזינדיגט, האט ער געברענגט מיתה אויף די וועלט, ס'טייטש די נחש הקדמוני האט געוועלטיגט אויף די וועלט און האט אנגעהויבן צו introduce ן מיתה אז יעדער מענטש מוז expire ן. ווען דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה, פסקו זוהמתן, איז אוועקגעגאנגען די זוהמא פון די נחש, און זענען געווארן complete און קיינער האט נישט געקענט שטארבן, פון דארטן ווייטער האט איז מיתה געווארן דאס eliminated פון די וועלט. ווען האבן געטון מעשה העגל איז צוריק געקומען די זוהמא פון די נחש. so, בקדמיתא הוה אוהל סתם, כמו דאת אמר, אוהל בל יצן בל יסד יתדותא לנצח, א אוהל מיינט צו זאגן אזוי ווי עס שטייט דאן ביי ישעיה הנביא אז די דריטע בית המקדש גייט שוין זיין פאר אייביג, ס'וועט שוין קיינמאל נישט קענען אוועקגיין פון דארטן, אזוי אויך איז געווען, דאס מיינט אוהל, אוהל מיינט צו זאגן אז ס'איז here forever, so אין די beginning איז געווען אוהל, ס'איז געהייסן plain אוהל, ווייל ס'איז געמיינט צו זאגן אז ס'בלייבט פאר אייביג אזוי, מ'וועט שוין געווארן אויסגעהייליגט און ס'גייט מער נישט קומען קיין מיתה. והשתא אבער אוהל מועד, מועד איז א לשון פון ס'איז באשטימט, ס'איז דא א limit, ס'איז דא expiration, וועגן דעם ס'איז דא בתי חיים'ס אין Europe און אין אפריקע, למשל די בית החיים דאכט זיך מיר אין מאראקא, אין מאראקעש, שטייט דארטן בית מועד לכל חי אינדרויסן, יא א picture פון דעם, אדער איז דא אין, אדער איך געדענק נאך אין פאדאווע מיין איך אויך אין Italy, שטייט אויך בית מועד לכל חי, מיינט צו זאגן דער איז א expiration פאר יעדע לעבעדיגע זאך, יעדע לעבעדיגע זאך expire ט מען שטארבט. ס'איז finished, מועד מיינט צו זאגן אז ס'איז דא באשטימט, א באשטימטע צייט, און מיט דעם ענדיגט זיך עס. ס'איז בקדמיתא אין די beginning למיהב חיין אריכין לעלמא דלא ישלח ביה מותא. אין אנהייב האט עס געהייסן אנגערופן מועד, פארוואס? א אוהל, ווייל דעמאלטס האט מען געקענט האבן לאנגע לעבן און אן קיין מיתה האט נישט האט נישט שולט געווען. מכאן ולהלאה, אבער פון יעצט און ווייטער וויבאלד מען האט חוטא געווען, אוהל מועד, איז די אוהל שוין נישט קיין אייביגע בלייב, נאר מועד, ס'איז באשטימט שוין א צייט, כמו דאת אמר אזוי ווי ס'שטייט אין איוב, ובית מועד לכל חי, דאס איז א בית החיים, ווערט אנגערופן א בית מועד לכל חי. השתא איז יהיב בית זמנה, יעצט האט מען געגעבן א צייט פון דעם, וחיין קציבין לעלמא, און די וועלט, די לעבן איז נאר באשטימט אויף די וועלט ווי לאנג מען לעבט נאך. בקדמיתא אין די beginning לא איתפגים, איז נישט געווען נאך פאר די מעשה העגל, אדער נאך פאר די חטא אדם הראשון, איז נישט געווען קיין פגם מיט א מענטש געקענט לעבן פאר אייביג. והשתא אבער יעצט, ווען מ'האט געטון די חטא העגל, איז עס צוריק געגאנגען צו די original sin פון אדם הראשון, איתפגים איז שוין געווארן א פגם, איז במילא בקדמיתא חבירתא וזיווגא לסיהרא בשמשא איז געווען די שכינה וואס ווערט אנגערופן מלכות, און די קודשא בריך וואס ווערט אנגערופן תפארת, איז געווען complete צוזאמען, דלא יעדן, עס איז נישט געווען קיין באשטימטע צייט. השתא אבער אוהל מועד, זיווגא דלהון מזמן לזמן, איז די זיווג, אמאל איז עס אפן אז עס איז טאקע פארמאכט, און אמאל איז, אמאל זעט מען עס צוזאמען, אמאל בעט מען זיך לשם יחוד קודשא בריך ושכינתיה, ס'איז אבער צוטיילט. ובגין כך, וקרא לאוהל מועד, מה דלא הוה קודם, יעצט פון דא ווייטער ווערט עס אנגערופן אוהל מועד, ווייל אמאל איז עס, ווייל פארדעם איז געווען אוהל, עס איז געווען completely פאר אייביג, אבער יעצט איז דא א זאך וואס האט דא expiration אויף דעם. ווייל דא וועגן דעם אוהל מועד קרא ליה ווערט אנגערופן אוהל מועד דהא שרי ביה זמן קצוב לכל עלמא, יעצט האט מען באקומען א באשטימטע צייט פון דעם פאר די גאנצע וועלט ווי לאנג מען וועט לעבן, יעדער מענטש לעבט ביז א certain amount און נאכדעם שטארבט מען, ווייל דא רזא דמילא, און דאס איז די secret פון די ווארט, ווייל ס'איז דא אזוי, אית ימינא לעילא, ס'איז דא צוויי מיני רעכטן, ס'איז דא א רעכטע זייט אויבן, א העכערע רעכטס וואס איז וואס איז בחינת חסד, ואית ימינא לתתא, און ס'איז דא א רעכטס פון אונטן, פון א physical רעכטס, אית שמאלא לעילא, ס'איז דא א רוחניות'דיגע הייליגע לינקס וואס איז גבורה, ואית שמאלא דלתתא. אפילו די רעכטס און לינקס איז דא א רוחניות'דיגע און א גשמיות'דיגע, איז דא א הייליגע און ס'איז דא א סטרא אחרא'דיגע. so דאס מיינט צו זאגן די הייליגע רעכטס איז אהבה, און די הייליגע די הייליגע לינקס איז אויך אהבה, אויף א אנדערע level, אהבה פון גבורה, וואס מיינט צו זאגן אזוי, ער מסביר דא, אית ימינא לעילא בקדושה עילאה, ס'איז דא א רעכטע א הויכע רעכטס וואס איז פון א העכערע הייליגקייט, ואית ימינא לתתא, און ס'איז דא א רעכטס פון אונטן, דאיהי בסטרא אחרא וואס איז פון די סטרא אחרא, וואס מיינט צו זאגן, די מידת גבורה פון די קליפה, אית ימינא לעילא בקדושה עילאה, און ואית ימינא לתתא דאיהי בסטרא אחרא, אית שמאלא לעילא בקדושה עילאה לאתערא דרחמותא. ס'דא א לינקס פון אויבן וואס איז בעצם גבורה, אבער וואס איז עס דא? ס'איז מעורר צו זיין אהבה. וואסערע אהבה? לאתקשר סיהרא, צו מקשר זיין connect ן די לבנה וואס איז מידת מלכות, באתר קדישא לעילא לאתנהרא, אין א הייליגן פלאץ אויבן וואס ווערט אנגערופן מידת תפארת, צו קענען באלייכטן און באשיינען אויך. אמאל נוצט מען גבורה צו connect ן צוויי זאכן, מען זאגט נישט בערך, חסד איז okay יא אדער ניין, גבורה איז איך זאג דיר דו זאלסט זיך באהעפטן אז דו זאלסט קענען שיינען ווייטער, דו זאלסט קענען serve ן as a light און שיינען ווייטער. ואית שמאלא לתתא, און אונטן איז דא א שמאלא וואס טוט די opposite, אנשטאט צו connect ן love, איז עס לאפרש רחימותא דלעילא, ס'איז אפצוטיילן די אהבה און פון פון אויבן, די אויבערשטע אהבה, ואתפרש ליה און אפצוטיילן, צו disconnect ן און צומאכן די light, מלאנהרא בשמשא, צו פון פון די מלאנהרא פון צו לייכטן בשמשא מיט די שמש וואס איז מידת תפארת, און לאתקרבא בהדיה און connect ן די צוויי וואס איז תפארת און מלכות, עס איז קודשא בריך הוא ושכינתיה, און די דאס וואס try ט עס צו disconnected, וואס דא איז סטרא דחויא בישא ווערט אנגערופן די צייט פון די שלעכטע נחש, ווען דעם זאגט מען צינד אן די light, צינד אן די light, מען בעט די גאנצע צייט צינד אן די light, זיי מייחד די קודשא בריך הוא ושכינתיה, צינד אן די light אז ס'זאל זען, ווייל טאמער נישט איז עס אינגאנצן טונקל, so בעט מען אז ס'זאל זיין צינד אן די light, זיי מייחד די קודשא בריך הוא ושכינתיה. די חד שמאלא דא דלתתא אתערית, ווייל ווען די ווען די לינקע דא אונטן איז זיך מתעורר כדין משך לה לסיהרא ואפרש לה מלעילא, דעמאלטס שלעפט ער די לבנה וואס הייסט די מידת המלכות און ער טיילט אפ פון אויבן די מידת תפארת, און וואס געשענט איז איז גאנצן טונקל, ואתחשכת ס'פארטונקלט נהורא די ליכטיגקייט, ואתדבקת בחויא און ס'ווערט connected מיטן נחש. וואס איז די נחש איז די death, נחש איז דאס וואס introduce ט death צו די וועלט, וואס עס האקט אפ לעבן, ס'לאזט נישט גיין continuous, ס'לעבט נישט פאר אייביג, וכדין שאיבת מותא לתתא לכולא, ס'שעפט מיתה פון אונטן פאר יעדן איינעם אז יעדער איינער ווערט introduced צו טויט, דאתדבקת בחויא וואס זיי ווערן connected מיטן נחש, ואתרחקת מאילנא דחיי, און זיי ווערן דערווייטערט פון די tree of life, פון די בוים וואס ברענגט לעבן, ועל דא גרם מותא לכל עלמא און דאס איז גורם אז ס'זאל זיין מיתה פאר די גאנצע וועלט, צוריק צו די חטא פון אדם הראשון פון עץ הדעת, וואס כאטשיג מ'האט עס צוריק באקומען שוין ביי די מתן תורה, וויבאלד מ'האט געטון די מעשה עגל, איז צוריק געקומען צוריק reset געווארן צו די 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 נחש. ודא כד אתעב מקדשא, און דאס איז ווען די מקדש, די הייליגקייט ווערט טמא, און ס'ווערט נמשך דורך דעם עד זימנא קציב ביז א certain amount, א certain time, דאתתקן סיהרא, וואס די לבנה ווערט מסוכן, עס ווערט מתוקן, עס ווערט א תקנה, דאס איז מידת המלכות, ותבת לנהורא, עס קומט צוריק צו באלייכטן, עס ווערט צוריק אנגעצינדן, ודא הוא אוהל מועד, דאס איז אוהל מועד, דאס מיינט צו זאגן אז א אוהל פאר א certain amount. איי, פרעגט זיך א מורא'דיגע קשיא, יהושע בן נון האט נישט געדינט א עגל, ווייל יהושע איז געווען מיט משה און ער האט גערעדט מיט משה א גאנצן צייט, ער האט געהאלטן אין איין converse ן מיט משה, so יהושע האט נישט געדינט די עגל, פארוואס איז ער געשטארבן? אויב מיתה איז געווארן נאר introduced צוריק ווייל די מענטשן האבן געזען די עגל, זאגט ער אזוי, אז ס'איז נישט סתם אזוי ס'איז געווארן introduced צוריק צו די מענטשן, ס'איז געווארן introduced צו די וועלט, און that's why יהושע האט אויך מיטגעמאכט מיט דעם, because מ'האט נישט געקענט יעצט זאגן אה האט געדינט נישט די יא, די switch פון די energy פון אוהל מועד, ס'איז געווארן יעצט צוריק אז א לעבן איז expiration. ווייל דא יהושע לא מית אלא באתערותא דנחש דא. יהושע איז נישט געשטארבן נאר וועגן די עצת הנחש וואס די אידן וואס אדם הראשון האט געזינדיגט, נישט וועגן יהושע'ס זינד, נאר ווייל ס'איז צוריק געגאנגען ס'איז געווארן reset צו די חטא אדם הראשון נישט וועגן חטא העגל. דקרב ופגם משכנא כדקמייתא. ווייל דער נחש איז צוריק געקומען און פוגם געווען אין די משכן, די מידת המלכות וואס ווערט אנגערופן משכן, דורך אדם הראשון. ודא הוא רזא דכתיב, און דאס איז די סוד פארוואס שטייט ויהושע בן נון נער. וואס הייסט נער? דאף אגב דאיהו נער לתתא לקבל נהורא. ער איז געווען א, ער ווערט אנגערופן נער אונטן צו מקבל זיין די ליכטיגקייט, וואס איז זוכה געווען צום מדריגה פון די מלאך מט"ט, וואס ווערט אנגערופן נער. און ער איז נישט געווארן נפגם מיט די מעשה העגל, מיט דעם אלעם לא ימוש מתוך האוהל, וואס ווערט אנגערופן אוהל, עס ווערט אנגערופן מלכות, כמו דאתפגם דא, אזוי ווי עס איז געווארן פוגם דא די מצוה מלכות, הכא נמי אתפגם דא, איז אויך געווארן איך אויך געווארן דאס אויך פוגם, אף על גב דזינא קדישא הוה ליה, כאטשיג ער איז געווען אנגעוואפנט מיט דעם פון הר סיני וואס האט אים אפגעהיטן פון די פון אלע חיצונים, איז אים, אבער כיוון דאתפגם סיהרא, אבער וויבאלד די לבנה, כ'ז מידת המלכות איז געווארן נפגם, ודאי לא אשתזיב מלכדו מיניה, איז ער אויך נישט ניצול געווארן פון אים אליינס, מען האט נישט געקענט, ער האט נישט געקענט avoid ן דאס, ווייל ער איז געווען א חלק פון אלע מענטשן. מהאי גוונא ממש, און פון דעם ממש, און פון דעם אופן ממש פון מיתה, והא איתמר, דאס האט מען שוין געלערנט אין בית מדרש. זכאים וואויל זענען צדיקיא, די אלע צדיקים, די יודען רזין דאורייתא וואס ווייסן די secrets אויף די הייליגע תורה, און מתדבקין בה באורייתא, און זיי connect ן זיך צו די תורה און מקיים קרא דכתיב, און זענען מקיים דאס שטייט אין פסוק והגית בו יומם ולילה, און בגינה און וועגן די תורה יזכון איז מען זוכה לחיי עלמא דאתי, סיי אויף די וועלט און סיי אויף יענע וועלט, אזוי ווי ס'שטייט דכתיב כי הוא חייך ואורך ימיך, הוא חייך מיינט אויף עולם הזה, ואורך ימיך אין עולם הבא, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה, פרק א', א continuous, אזוי ווי דער רמב ם נעכטן זאגט א מענטש קען דאווענען צום אייבערשטן ווי אזוי ער וויל, און ווען ער וויל, און ווי ער וויל, מ'זאל אייביג דאווענען צום אייבערשטן, אזוי ווי ר' נחמן האט עס מחדש געווען נאכאמאל, עס resurface דאס, מ'זאל קענען רעדן צום אייבערשטן ווען מ'וויל און ווי מ'וויל, און יעדער איינער אויף זיין שפראך, מיט דעם אלעם וויבאלד עזרא איז צוריק געקומען דעמאלטס האבן זיי זיך אידן זענען געווען אויסגעמישט מיט אנדערע מענטשן, זיי האבן פארגעסן וויאזוי צו דאווענען, האט ער געמאכט א קביעות'דיגע סידור מיט א תפילה וויאזוי מ'זאל קענען דאווענען אז ס'זאל זיין אריינגעלייגט אין אלע כוונות און אלע אופנים, אז א מענטש זאל זיך קענען צוגעוויינען און וויסן וויאזוי מ'קען דאווענען און בעטן דעם אייבערשטן אלעס. so נארמאל איז געווען דאווענען צום אייבערשטן און נישט געהאט קיין שום קביעות פונקטליך ווי אזוי ווי ווען. נאר דא האט מען געוואלט דריי זאכן, איינס איז אז מענטשן זאלן קענען דאווענען, אפילו איינער וואס קען נישט קיין לשון קודש, איינער וואס קען נישט קיין, ווייסט נישט וויאזוי צו דאווענען, זאל ער האבן א וועג וויאזוי צו דאווענען. צווייטנס אז מען זאל געדענקען די קרבנות, אזוי ווי מען גייט זען יעצט, אז מען האט צוגעלייגט די זמנים ווען מען דאווענט לויט ווי די קרבן איז געווען, מען האט געהאט צופרי א קרבן און קרבן בין הערביים האט מען געדאווענט לויט די עבודה, און אז מען זאל נישט פארגעסן אז מען זאל אייביג, עס זאל זיין יעדן טאג, אז מען זאל דאווענען יעדן טאג. so במילא אז מען וועט האבן די צוויי זאכן, מען וועט האבן די שמונה עשרה פונקטליך אזוי ווי מען האט עס מסדר געווען, און מען האט עס לויט די סדר פון די קרבנות וואס מען האט געדארפט ברענגען יעדן טאג, קומט אויס אז יעדן טאג דאווענט מען אזוי ווי מען האט נעכטן געלערנט אז מען דארף יעדן טאג דאווענען. זאגט ער עזרא ובית דינו, עזרא און זיין בית דין תיקנו האבן מתקן געווען שמונה עשרה ברכות, אכצן ברכות, על הסדר אויפן סדר, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן שמונה עשרה, איי דאס אריינקוקן צו זען ס'איז דא ניינצן, און מיר רעדן שפעטער וועגן דעם, but עכט איז דא אכצן ברכות וואס מ'האט מתקן געווען, שלש ראשונות, די ערשטע דריי איז שבח לשם, מען דאנקט דעם אייבערשטן, ושלש אחרונות, און די לעצטע די לעצטע דריי, דאנקט מען הודאה, דאנקט מען דעם אייבערשטן, מודים אנחנו לך, הטוב שמך ושכנו להודות, מען דאנקט דעם אייבערשטן, והאמצעיות, און די מיטעלסטע יש בהם שאלות כל הדברים, שהן כמו אבות, לכל חפצי איש ואיש, מענטשן געברויכן וואס מען בעט זיך לצרכי הציבור כולם, מען בעט פאר די ציבור, מען בעט פאר רעגן, מען בעט פאר רפואה, מען בעט פאר justice, מען בעט פאר אלע זאכן וואס פאר די כלל מען דארף האבן, כדי שיהיה אריכות בפי הכל, וילמדו אותן, אז די נוסח האבן זיי ארויסגעשטעלט עס זאל זיין גרייט פאר אלע מענטשן די ברכות, אז זיי זאלן עס לערנען, ותהיה תפילת אלו העילגים, צו זיין די תפילה פון די מענטשן וואס האבן אפילו נישט געקענט לשון קודש, תפילה שלימה, צו זיין א גאנצע תפילה, כתפילת בעל לשון הצרכים, אזוי ווי א מענטש וואס האט יא געקענט לשון הקודש, און ער האט יא געקענט דאווענען די געהערטן צו זאך, אז מען לערנט זיך אויס די אלע ברכות, איז אזוי ווי ער דאווענט מיט זיי. ומפני ענין זה, תקנו כל הברכות והתפילות מסודרות בפי כל ישראל. און וועגן דעם האט מען געמאכט אז אלע ברכות און תפילות זאלן זיין אייניג און אלע אידן זאלן עס קענען זאגן. כדי שיהיה כל ברכה ערוך בפי העילג, אז יעדע ברכה זאל זיין גרייט אפילו פאר די מענטש וואס קען נישט לשון קודש, וכן תקנו אויך האט מען מתקן געווען שיהיה מנין התפילות, אז די צאל פון די תפילות כמנין הקרבנות זאל זיין אזוי ווי די צאל פון די קרבנות, שתי תפילות בכל יום, צוויי מאל דאווענען אזוי ווי יעדן טאג, כנגד שני תמידים אזוי ווי מען מקריב געווען צוויי מאל א קרבן תמיד, א שעפסל אינדערפרי און איין שעפסל פארנאכטס, וכל יום שיש קרבן מוסף, יעדן טאג וואס מען געהאט ברענגט נאך א קרבן מוסף, מוסף וואס מען האט צוגעלייגט נאך א קרבן, האט מען תיקנו בו תפילה שלישית, האט מען אויך מתקן געווען נאך א דריטע תפילה כנגד קרבן מוסף. און תפילה שכנגד תמיד של בוקר היא הנקראת תפילת השחר, עס ווערט אנגערופן תפילת השחר ווייל עס איז אינדערפרי, ותפילה שכנגדה, שכנגד תמיד, שבין הערביים וואס מען דאווענט נאכמיטאג, היא הנקראת תפילת מנחה, ווערט אנגערופן תפילת מנחה, פאר די תפילה שכנגד המוספים, היא הנקראת תפילת המוספים ווערט אנגערופן מוסף. זאגט דער מוסר, רבי חיים וויטאל שער הקדושה חלק ב' שער ד', תאוות התענוגים רעה מכל הנזכר לעיל, מען האט אויסגערעכנט אלע מיני זאכן, אבער טאמער איינער האט lust פאר pleasures, וואס זענען פון די physical pleasures וואס זענען, ער בלייבט מיט דעם, ער ווערט addicted צו דעם, איז עס די ערגסטע זאך פון אלעם, כי בהיותו גרגרן, א מענטש וואס איז א פרעסער, יביאהו לחמדה, ברענגט אים צו אזא מין גלוסט וגזל, ווייל ער גזל'ט נאך, ער מוז עס האבן וואס ער דארף, ער חלש'ט אויף דעם, מילא גזל'ט ער פון א צווייטן, איז שבועת שקר, און ער גזל'ט פון א צווייטן און מען כאפט אים, וועט ער גיין נאכדעם שווערן פאלש, און אויב וועט אויסקומען ושנאת הבריות, ער וועט פיינט האבן אנדערע מענטשן ווייל זיי האבן עס און ער האט עס נישט, וקנאה, פארשטייט זיך ס'איז זיין קנאה, דומה לעשו, שנאמר בו, הלעיטני נא, גיס מיר אריין, ער איז געווען אזוי אזוי אזא פרעסער, ער האט געדארפט גיס מיר אריין די רויטע לינזן, ועליו נאמר אויף אים שטייט ושמת שקן בלועך. אם בעל נפש אתה, זאלסט אריינלייגן א מעסער אין דיין באקן כדי זאלסט נישט קענען עסן אויב ביסטו א מענטש וואס דו זארגסט זיך פאר דיין נשמה, in other words, don't let don't let it get to you, כי על ידי כן יאכל נבילות וטריפות וכל מאכלות אסורות, א מענטש וועט זיך אריינלייגן נאר אין די תאוות וועט ער אויסקומען אז עסן זאכן וואס איז נישט וואס איז נישט כשר, נישט נאר כשרות, נישט נאר עסן רעדט מען דא, מען רעדט פון אלע מין תאוות, אז ער וועט שוין טון עסן און נעמען און זאכן וואס וואס ער וואס ס'באלאנגט נישט פאר אים און וואס איז נישט גוט פאר אים, וואס הייסט נבילות און טריפות און מאכלות אסורות. וכתיב וואס ס'שטייט כל עמל העולם האדם לפי, וכתיב ובטן רשעים תחסר, וכתיב וישמן ישורון ויטוש אלקי עשהו, כי מביא לכשוש בשם יתברך, כמו שכתוב פן אשבע וכי חשתי ואמרתי מי השם. ועל כל העבירות אין הקטן נענש, ובן סורר ומורה שאכל תרמיתו, אלע עבירות ווערן א קטן נישט נענש, אבער א בן סורר ומורה וואס אפילו איז א קינד, שאכל תרטימר וואס האט געגעסן א פונט בשר פון פלייש וחצי לוג יין, נסקל ווערט ער שוין באשטיין, ואמרו רבותינו ז"ל לברכה, מנהג הרשעים אכל בשר ושתה יין, וכתיב אם יכופר עוון הזה לכם עד ימיתם, ואמר אליהו זכרונו לברכה לרבי יהודה לא תרבע ולא תחטא, זאלסט נישט טרינקען און שיכור ווערן וועסטו נישט זינדיגן, מען זאל זיך האלטן אין קאנטראל, וועט מען אלע זיין גוט, ברוך השם לעולם לעולם, אמן ואמן.